mari tum na je tum lain kita yang pujo dan mari tang lang dan kom tayo nang itu namin law lah anale tum nang la dun mo video ba senang tum ajar so nang tum nang tek iglong ji nang tum kelang na pajo dun huplote nang senang tum nang kelang dun pajo dun de plote kelang mi aso nang tum nang tek iglong la derpo asi ke pen ke juda nang tum nang lang dun thona ya hormon tum tek lang ipo lang me aso nang tum nang poklang ipo So kini susu kali solante. Dan balik tentang pono nang itu yo. Lain kita impu, penting tu pun itu ni ya. Kita amlong lo. Orang singkran orang, kita orang pegang impu. Nanda nanda ya, jangan pilih po. Gorgeous. Lang trong không được ra chợ nặng lên tên là đào lain pada lo này Mga tuwang hinupikan. Kali.